Ehasa che kamby arro, por favor. Emoĩna chupe biberón-pe. Che reru mokõi. Mba'e kamby arrópio. Tren León la oĩha, péa la amoĩta ndéve. Nemba'e vai, nde che piko nde sy ha nde túape. Ha remína che, máva nde? Ma che ikatu añembohasa intendente-rõ gua'u. Héẽ. Mba'éiko ojehu ndéve rehechaga'u piko nde sýpe mba'e? Apy'a'íntema nde rováre. Ha ko che kuãme aingepytáta nde rembikuápe. E, mo, moõgua nde rére ra'e che, moõ iju, he. Che, eh, amoite calle ivaieteha, norte otro lado opyta. Amo mba'éicha héra San José Olero. Sí, che amigo angirũ, nde San José Olero-pe rehórõ ha lo mitã ne señalárõ ejesuicidántema'erã, katuete remano upépe. Sí, upeichaite che angirũ, upépe policía ndoikéi voi, ore romanda upépe. Tuicha mba'e la San José Olero. Nde la remanda. Sí, che la manda upépe! Pépe ndapehóirã uno'i calle ivaiterei pozo memete oĩ pépe. Ne moto oñembyaipa ánte ko ore romonda, ndaivutimo'ãi péicha. Animo'ãke pe che reka. Ma ápe la otra mba'e, héẽ, remi che. Amopa'ãta la peẽme. Péa che amigo rovasapállio ndaipotaivéi nde eho upérupi katuete nde téle oñemondáta nde y oñemonda haguéicha peteĩ ogahénope rohechapa cámara la policía ndojagarraivéi chupekuéra. Ikuandae ajapóta algo chéve. Chembodejo aikuaa. Mango. Mango. Ah, ah, entonces nde upe rupínte la calle ivaieterei upépe aja. Ah, ivaieterei la calle upépe, sí. Ndaipotaivéi mave oho upépe. Ah, ndéiko mba'e ejapo pe télei. Téle? Ndaikuaái mba'épe la resẽ che. Ha la policía kuéra mba'e ojapo nde mango mba'e. Aja ne chismoso nde. Péro amombe'úta nde tranquilo, tranquiloite. Ndachepochymo'ãi péro amombe'úta nde. Eñatende porãke arma. Ipeligroso ápe hína.